Já, góðir gestir, og ég vil nú byrja að þakka fyrir að fá að koma hér í pontu og segja nokkur orð, þó að lögfræðin í sambandi við þetta sé kannski alltaf það sem mest spennandi að þessu leiti, en óhjákvæmilegt kannski að hafa tiltekin grundvallaratriði á hreinu áður en að við heyrum í hér mjög fróðu fólki ýmiss konar álitaefni sem að þessu tengjast. Nú ég vil taka það fram svona í upphafi að ég hef starfað sem lögmaður í Reykjavík í alllangan tíma en mitt hlutskipti hefur að hluta til verið það að sinna Íslandspósti og það ráður að einhver leiti Póst- og símálastofnun þannig að ég nú kannski ekki sá hlutlausast í bænum að þeir leiti til en ég ætla nú samt að reyna að gera hér grein fyrir laga umhverjun eins og það birtist mér af þeirri reynslu sem ég hef af þessum málaflokki í gegnum tíðina. Og ég vil taka það þó fram að þó ég starfið sem lögmaður fyrir Íslandspósta þá er ég hér á eigin vegum í þeim skilningi að ég hef ekki tekið við neinum ordrum um efnistöku eða annað slíkt og ætla nú bara að fjalla þetta með almennum hætti að þessu leiti. Ég vil samt að það fara ekkert milli mála að ég er semst er lögmaður fyrir Íslandspóst þannig að menn hafa það bara í huga. Nú, ég ætla að skipta þessar umfjöllum kannski þrjá megin þætti og fyrsta lagi þá að gera stuttlega grein fyrir gildandi lögum, sérst númer 1922 póstþjónustu og síðan ætlaði ég að rekja tilskipanir Evrópusambandsins póstmálefni og þá sérstaklega þessa þriðju tilskipun Evrópusambandsins það efni 2008-6 sem er þá breyting á upphaflegu pósttilskipuninni. En hún hefur stundum verið kölluð þessast opnun póstmarka, þess að tilgangur með þessari setningu, með þessari tilskipun, 2008 varð svo að opna póstmarkaði og við erum hér síðan 10 ára setna að fjalla mögulega opnun á íslenskum póstmarkaði. Og að lokum þá í þessu samhengi ætlaði að gera nokkra grein fyrir frumvarpi til laga póstþjónustu sem að ráðuneytið samgönguráðuneytið hefur verið að vinna að og vil þó taka það fram að ég hef verið að vinna með drög sem að voru nú síðast dagsett 27. október en svo sýndist mér að í morgun hafi komið ný útgáfa eða alltaf breytt útgáfa af sérst frumvarpinu þannig að það er hugsanlegt að ég sé ekki alveg að fjalla nákvæmlega nýjust útgáfun af fyrirhugðum breytingum á lögunum en ég held þó að þau atriði sem að ég mun fjallum hér í dag sé ég nú með réttar upplýsingar þetta, en þetta voru bara sérst breytingar sem ég sá fyrir einhverjum tveimur tímum síðan, sérst síðustu drög að breytingum á þessu leiti. Nú lokum þá allir kannski aðeins að fjalla svona dileika ferenda sjónarmið, en með dileika ferenda eigum við það að það sé verið að fjalla svona æskilega löggjöf, hvernig hún gæti hugsanlega verið, og þá er ég kannski ekki hvað síst að horfa á það að regluverki geti verið tiltölulega einfalt á sviði póstþjónustu, en tilhengin er svo að vera með mjög ítarlega reglur fyrir póstþjónustuaðila, sérstaklega þá sem að reka alþjónustu, og það er svona spurning hvort að megi eitthvað draga úr því regluverki að þessu leiti. Så þetta eru þá kannski svona megin efni sem ég ætla að víkja að hérna á eftir. Nú meginatriðið varðandi núgildandi lög er raunverulegur einkarétturinn á því að reka póstþjónustu og það má raunverulega segja að það fyrirkomulag að hafa einkarétt var auðvitað fyrst og fremst hugsað bara til þess að greiða kostnaði við alþjónustuna. Þessi einkaréttur hefur gegnum tíðina fyrst og fremst verið ætlað að greiða þessa byrði sem að hlýst af því að vera með eitthvað tiltekið þjónustustig á öllu landinu án þess að það sé markaðslega forsendur fyrir því. Þannig að pósttilskipun 1997 gerði beinlínis ráð fyrir því að menn gætu verið með einkarétt og bæði alls er einkarétt eða einkarétt á tiltekum sviðum þar sé að fyrir hluta þjónustunni til þess að greiða fyrir þessar byrði. Þessi frestur var síðan með tilskipinu 2008 styttur, þar að segja
frestur var veittur EBR-ríkjónu til 2012 og ég held að það sé öll ríki sem að heyra undir EES-svæði nema Ísland sem eru búin að afnema einkaréttin. Ríkin í Evrópusambandinu höfðu frest til 2012 en síðan hafa EES-ríkin haft lengri frest og ég held að Norðmenn hafa afnumið þetta núna 2016 eða með lögum frá 2016. Nú gildandi lög að þau sem kveða á þessa alþjónustu skuldbindingu ríkisins, þar sé að ríkið skuldbundið til þess að vera með alþjónustu á svæðinu og jafnframt auðvitað leiðir af alþjóðasamningum sem Ísland aðilað að það þarf að Ísland þarf að sérst, uppfylla skuldbindingar samkvæmt þeim samningum. Ég vekja athygli á því að þessi alþjónustu skuldbinding í raun og veru alþjónustu skuldbinding ríkisins. Það raun ríki, einstök ríki sem eru skuldbundin til þess að vera með alþjónustu og halda henni uppi og eftir atvikum greiða fyrir hana. En þetta ekki alþjónustu skuldbinding póstrekenda. Það stundum sem að manni finnst eins og að menn lítið þannig á að alþjónustu skuldbindingar sé í raun og veru póstrekenda en ekki ríkisins. En þetta raun akkurat öfugt. Ríkið getur út af fyrir sér fest þessa skuldbindingu á einstaka þjónustuaðila en verður þá væntanlega að greiða fyrir hana. Það þá væntanlega hugmyndir á bakvið þetta. Nú tilskipun þetta svo 2008, hún hefst ekki verið innleitt hér á landi en þá það sem sagt stendur til með þessu frumvarpi sem að verið að vinna núna að þessu leiti. Eins og þarna kemur fram. Nú einkaréttur ríkisins, hann sem sagt tekur til tiltekinna sendinga sem að eru þá 50 gramma sendingar og minni og í sum með ákveðnu hámarki varðandi burðagjöldin, þar sé að burðagjöld fari yfir ákveðið viðmiðun, þá gildir ekki einkarétturinn og tekur líka til sendinga frá útlöndum til dreifingar hér á landi. Einkarétturinn hann fellur undir sérst alþjónustuna sem slíkur, þar sé hann bara hluti af alþjónustunni, en sem sagt réttur sem að ríki getur útluta einstökum aðlum og aðri mega þó ekki stunda á sama tíma. Nú, það sem þarf að hafa í huga við þessa breytinga sem eru fyrir sjáanlegar og innleiðingu til skipunar frá 2008 það að það verður ekki lengur heimilt að hafa einkarétt hér á landi og það þýðir þá það sem kannski stærsta breytingin sem kannski þá líka ófyrir séð hvernig muni virka í þessu breytta umhverfi. Og það það þegar að hagnaðurinn af einkaréttinum, hann kemur ekki lengur til með að standa undir alþjónustu kvöðunum. Þannig að aðal breytingin sem að fyrirsjáin við afnám einkaréttarins það að hagnaður sem að menn geta einhverju leiti stýrt af einkaréttarþjónustunni með verðlagningunni, að sá möguleiki getur eftir atvikum á einni nóttu þurrkast út. Það ekkert útiloka að hagnaðurinn hverfi mjög fljótt af einkaréttar þjónustunni. Þessar þeirri þjónustu sem að í dag telst til einkaréttar þjónustu. Og við þessu þurfa menn svo sum að vera undirbúnir, menn þurfa að vera undirbúnir að þetta geti gerst. Ég ekki að segja endilega að það sé vitað hvernig markaður muni reagera þegar að þessa breytinga verða. En það ekkert útilokað að menn muni strax, það sé samkeppnisaðilar, og þá ég að tala Íslandspóst sem alþjónustu veitandi eftir atvikum, að samkeppnisaðilar muni strax geta tekið feitustu bitana úr kerfinu og eftir atvikum á grundvelli minni kvaða heldur en Íslandspóstur býr við, gjör breytt í umhverfi sem að menn að sýsla með. Ég kem nú kannski aðeins betur á þessu eftir á þess að ætlum að fara að fjalla ítalega þetta atriði. Nú varðandi alþjónustuna að þá hún, sérst, þegar búið að afnema einkaréttin, þá má ég segja alþjónustan í raun og veru svona aðal atriðið í bæði póstlöggjöfinni hér á landi og samkvæmt tilskipuninni. Það sé ef menn væri ekki með þessa alþjónustu eða Universal Service að þá væri í raun og veru kannski ekki mikil þörf á því að hafa ítalið lög póstmálefni. Þannig að regluverkið sem að
fyrirsjáanlegt er að verði í nýju lögunum lítur að stærstum hluta til, þar sé að svona mesta inngripið til að tryggja alþjónustuna. Ég kem nú betur að því á eftir en tilskipunni gerir fyrstum stráð fyrir því að það sé verið að bjóða upp á tiltekna altaka þjónustu fyrir ákveðna sendingar og hún þarf að vera á viðráðanlegu verði fyrir landsmenn. Það raun og veru sú megin krafa sem að tilskipunin gerir. En það ljóst að þessi krafa leiðir til regluverk sem að eftir atvikum getur verið talsvöldu viðkvæmt. Núverandi kerfi gerir ráð fyrir því að það séu tvennskona leyfi sem eru veitt í póstþjónustu, annars vegar almenn heimild sem að aðeinslega geta haft sem að sinna tilteknum þáttum í póstþjónustu og síðan eru svo kallu rekstra leyfi eða full leyfi sem að þeir sem að reka alþjónustu þurfa að hafa. Og það held ég einhverjum blöðum það að fletta að rekstra leyfi í samkvæmt núverandi kerfi fylgir auðvitað gríðarlega mikla kvaðir. Bæði það að viðkomandi skal þá að halda upp í því þjónustu stigi sem að tilskipunin gerir ráð fyrir eða lögin gerir ráð fyrir því að það sé veitt, þar sé að afhendingar gæði í póstsendingum. Nú það þarf að sinna þeim skyldu sem Íslenska ríkið hefur á grundvelli alþjóðasamninga og það hefur nú komið í ljós núna upp á síðkastið að í þessu getur falist veruleg kvöð fyrir þá sem að annars þessa starfsemi. Nú síðan það sem kannski líka til viðbótar að gjaldskrá og viðsýta skilmálar þeir verða háðir eftirliti eða eru háðir eftirliti póst- og fjarskiptastofnunar, ekki það að það sé slæmt út af fyrir sig, en heldur hitt að ef að menna að tala opnun markaða, að þá eru þetta mikilvægt að það sé eins lítið af reglum sem að gilda og mögulegt En það eru kannski fyrst og fremst þrjú atriði sem að felast í þessu eftirliti hálfu póst- og fjarskiptastofnunar, þar sé eftirlit með gjaldskrám, það eftirlit með viðskiptaskilmálum, og síðan líka verulegt eftirlit með bókhaldi. Þannig að sá aðili sem að tekur að sér að sinna þessu þjónustustígi þarf samhliða að sæta verulegu eftirliti. Og kem að því á eftirkort að megi hugsanlega draga eitthvað úr því en hvernig sem það og þá getum við bara að sé varðandi bókhaldið að núverandi rekstrarleyfis hafi hann þarf að bæði að vera með kostnaða greiningar sem að lúta að alþjónustunni og hann þarf síðan til viðbótar að greina það frá tekjum og kostnaði af einkaréttinum. Þannig að það eru tvöfalt kerfi til þess að greina kostnað og annað í starfseminni. Nú megin tilgangurinn með setningu tilskipunarinnar 2008 opnun markaða, póstmarkaða, var að afnema einkarétt og gera markaðin eins frjálsa og mögulegt var. Þó þannig að ríkin skildu hafa þetta lágmarks þjónustustig í hverju ríki innan Evrópusambandsins. Nú, það eru komin núna 10 ár frá því að tilskipunin tók gildi og öll ríki innan Evrópusambandsins höfðu þessu þurftu að afnema einkarétt sinn fyrir 2012. Þannig að í raun og veru má segja þegar við erum komin á þennan stað í dag, 2018, að afnema einkarétt, eða hvort það verið 2020 eða hvernig sem það að þá getum við í raun og veru skoðað í baksýnisspegli reynslu annara af því að afnema einkarétt. Þannig að við búum við þann kost í raun og veru, ef menn vilja gera það, að greina hvernig mönnum hefur tekist að opna póstmarkaði í kjölfar þess að afnema einkarétt og jafnframt á hvaða vandamál eru það sem að menn standa fyrst og frammi fyrir að þessu leiti. Það þó þannig að tilskipunin sem slík afþjáni með þessa alþjónustu kvöð að þá kallar hún ennþá á ákveði regluverk og það kannski
svona spurning hvort að sé nú komi jafnvel tími á það að menn endurskoði þessa tilskipun enn frekar til þess að opna markaði raunverulega. En það má raunverulega segja að, og ég held að það sé nú almennt reynsla bæði í samkeppnisrétti og í reynsla sem menn hafa að opna markaða, að til þess að geta opna markað almennlega þá þarf að afnema regluverk. Bestir eru markaðir þar sem menn ekki með einhverjum sértæka reglur. Nú, þetta þá ályktunin að þetta leiðir raun og veru til samkeppnishömlunar eða hamlar samkeppni ef að regluverkið og flókið að þessu leiti. Nú, ef við lítum á tilskipun Evrópusambandsins, þá hún ekki að gera neitt gríðalega miklar kröfur að þér varða þessa alþjónustu. Hún gera vissu kröfum það að almenningur eigi rétt á þjónustunni á viðráðalegu verði, en það ekki sett í raun og veru nein viðmiðun af því að það varðar hvað viðráðalegt. Og það þá væntalega þannig að ef að heimamarkaðir, ef að það samkeppni á heimamörkuðum, þá væntalega verðlagningin á þeim markaði eðlileg og viðráðaleg í því landi. Ég held að það hljóta vera viðmiðunin að þar sem að samkeppni ríkir og fleiri en einn aðilar bjóða verð á markaðnum, að þá sé það verð almennt aðgengilegt fyrir almenning, alveg eins og við erum með í maturverslun eða annari þjónustu, að samkeppnin áraunar leiða til þess að menn geti búið við viðunandi verðlagningu að þessu leiti. Nú, þannig að ef að það tekst að opna markaði nægilega, þá ætti raun og verið ekki að þurfa að vera mjög ítalegt eftirlit með verðlagningu. Og það raun og verið kannski bara í andstöðu við opna markaði að það sé ykkur opinber aðili, beinlíðis að hafa eftirlit með einstökum rekstraraðilum á sviði póstjónustu. Auðvitað geta komið upp aðstæður þar sem að verðlagningur orðin óhófleg, en þá höfum við eins og ég kem aðeins að hér á eftir ákvæði samkeppnislaga sem að geta bara gripið þarna inn og ef að markaðsráðandi aðili á sviði póstjónustu er að misbjóða fólki með óhári verðlagningu, þá það bara sér mál sem hægt að grípa inn í án þess að vera með sérstakt regluverk að þessi leiti. Og það að vísu ennþá gert ráð fyrir því að þessi ákveð eftirlit með þeim sem að veita alþjónustu, meðal annars bara til þess að almenningur sé upplýstur það, hverjir veita alþjónustu og hverjir ekki á viðkomandi svæði. En tilskipunin gerir sér ráð fyrir því að það sé fyrst og fyrst kannski bara eitt verð sem að er almennt auglýst og allir eigi rétt á fyrir staka sendingar. En verðlagning í alþjónustu sé öðru leiti, hún allavega ekki bundið sem hvað tilskipuninni. Sem því það að sá sem með alþjónustubyrðina, hann þarf að vera með eitt stakt verð sem að gildir á öllu markaðnum fyrir eina tiltegna tegundasendingum, en getur síðan í raun og veru verðlagt þjónustu sína á markaðnum að öðru leiti í samræmi við samkeppni. Og en hér virðist gengið lengra í frumvarpsdrögum og gert ráð fyrir því að öll verðlagning í alþjónustu sé háð eftirliti. Og það það sem maður hefur aðeins áhyggjur af við opnum markaða ef að einn aðili á markaðnum er með bundna verðskrá og þarf að tilkynna breytingar á verðum, vissu ekki með mjög löngu fyrirvara og breyta því, það voru nú 30 dagar en bara 10 dagar í dag, samkvæmt síðust útgáfu. En einhver síður að þá ljóst að samkeppnisaðilar, þeir eru ekki bundnir við svona verðlagningu. Og það eru þetta harla sérkennileg samkeppni þar sem að einn aðili er bundin við útgefna verðskrá, en aðri geta raunur bara plasera sig í kringu verðskrána og þess vegna farið í ákveðna rjómafreytingu. Þannig að maður velti fyrir sig hvort að það sé raun og verið tilefni til þess að ganga lengra í regluverki hér á landi, heldur en tilskipunin gerir ráð fyrir. Og þó að tilskipunin svona tali viðráðanlega verð og þetta allt saman að þá þetta það andi tilskipunina sem skiptir máli og megin tilgangur nessa að gera þetta frjálst. Þannig að það ætti þá eftir aðtökum að vera viðþorfi hér að reyna bara að staka skrefin sem stærst og afnema sem mest regluverkið eftir því sem að mögulegt er. Og þá getum við auðvitað fylgst með því, bara hvernig hefur þetta gerst í öðrum löndum.
eru þau vandamál sem að menn eru að ráðgera hér á landi, eru þau relevant í, hafa þau verið relevant í öðrum ríkjum? Nú kannski ég bara rétt hérna að lokum eitt atri viðbót og það það hvernig gert ráð fyrir í fyrir hugðum lagabreytingum að aðeins séu valdir til þess að sinna þessari alþjónustu og þá veltum við líka fyrir sér ef að samkeppni næg einhver þörf á því að vera útnefna aðeins sem alþjónustuveitanda. Hér gert ráð fyrir að vísu núna gert ráð fyrir því held ég að ráðuneyti gera einhvers konar markaðskönnun og kanni hverjir eru tilbúinu til þess að veita þjónustu á Íslandi, landstekkandi. Og það svar getur vantanlega verið bara eitt. Þar að segja að það engin tilbúin til þess að taka hérna dreifðu byggðir á markaðsforsendum. Ég held að það þurfi ekki að vera neitt að dvelja mikið við þá spurningu. Hins vegar vantanlega og æskilegast að það verðist strax samkeppni á virkum markaðsvæðum. Og það gert ráð fyrir þremur möguleikum þessu leiti að ríki geri bara samning við fyrirtæki, eitt eða fleiri, það að sinna alþjónustubyrði. Póst- og fjarskiptastofnun getur útnefnt aðila til þess að vera þessa byrði eða þá að það fari fram opinbert útboð, þar sé bara opinber framkvæmd. Ef maður að tala það dragur eftirliti, þá má raunar segja það að ef að ríkissjóður greiðir kostnað sem að hlýst af alþjónustubyrði, annarkvæmt að grundvelli útboðs eða grundvelli samning sem að mælir kostnaðin og það gildi þá óvirkum markaðsvæðum, þarf þá eitthvað velðast eftir þetta. Þar sé að sá sem að sinni þjónustunni, hann fær bara greiðslu bætur fyrir það sem hann tekur að sér, en þarf þá að vera með þetta gríðalega eftirlit með bókaldi og þess að það saman. Maður svona veltið fyrir sér hvort að það sé endilega þörf á því. Nú, kannski þá bara hérna held ég í lokin að ef að samkeppni eða verður næg og þetta verður einhver tími þar sem að einhver bið tími þar sem að samkeppnisaðilar geta reimað á sig skóna fyrir þetta þessa samkeppni sem að fyrir sjáanlega eitt ár eða sex mánir eða hvað sem það að þá ætti væntanlega geta sérstaklega á svæðum þar sem að menn geta haft hagnað af rekstri póstþjónustu að þar geti orðið samkeppni og ég held að það sé reynslan erlendis að aðilar sem eru óbundnir af regluverkinu, þeir bara fari og keppi við þann sem að fyrir. Og þá veltum við fyrir sér hvort að þessi þörf á því að vera með bundna gjaldskrá, bundna viðskiptaskilmála og bundi bókald fyrir virkumarkaðsvæðin. Reynslan til þessu varðandi að því að ef að menn opna póstmarkaði þá gilda bara samkeppnislög og reynslan svo að samkeppnisyfirvöld þau eru vængstífið á þeim mörkuðum þar sem oflóki regluverk gildir. Við sjáum þetta í landbúnaði, við sjáum þetta víðar og meðal hans á sviði póstþjónustu að samkeppniseftirlitið hefur raunum bara sagt í sínu niðurstöðum sko við getum ekkert haft eftirlit með þessu markaði þegar þessu flóki regluverk. Þannig raun og vorum að segja ef að menn ætla að opna póstmarkaði en setja á sama tíma verulega flóknar reglur gjaldskrár, viðskiptaskilmála, bókaldseftirlit og þetta allt saman. Þá verum menn raun og bara draga tennurnar úr samkeppniseftirlitinu sem þá ekki kannski beinlínis í samræmi við það sem að og að þessi leiti sem að virku markaðsvæðin geta skapað næga samkeppni þar mætti væntanlega draga úr þessu eftirliti ef að ríkið semur við aðila, hvort er Íslandspóstur eitthvað annað fyrirtæki, það að sinna óvirkum markaðsvæðunum, greiði fyrir það annað hvort samkvæmt útboði eða samkvæmt samningi sem að mælir kostnaðin, þá þarf heldur ekki að hafa eftirlit á þeim hluta. Og það þá hann niðurlagið að þessu leiti. Þannig að loka orðin, og það ekki þarna, eru bara þau, að freista þess við þessa breytingar, við þessa innleiðingu á 2008 tilskipuninni sem að hér farin af stað, að reyna frekar að draga úr regluverki heldur en að bæta í það, því það mun væntanlega skila sér í meiri samkeppni að dagslokum. Takk fyrir.